Canúintí nach dóibh. Podchraoladh le Torlach mac an mí. Is seo Torlach mac an mí caintlibh. Agus mé mo chónaí I gachar chóir, bí mig plé gach lá le Gearmánis na hEorpaise. Is Canúintí seo not hi Gearmánach riamh. Chanúintí féin is í beagnach. Tá stór focail faoi le aici. Tá gramadach faoi le aici. Simse dálam Gearmánis ar scoil, tuigeann sibh. Ich habe, du hast, hat. Wir haben, ihr habt, sie haben. In san taobh seo tíre deirtear. Ich han, du heis, het, mir hent, ihr hent, sie hent. Nar dort me lef gur chanúintí féin a bheith í. Ar chuir be, ní féidir a héana gohfuil a lehéad de chanúint ann. Tá daoine a labhrann canúintí áirithe eile, agus ní admhaíonn siad dóibh féin fiú amháin. Tá dearcad diúltach ann ar chanúintí ina lán tíre. Ní gá ach smaoinemh ar na canúintí nach labhtar a huile. Sa bhrainc mar hampla, agus in Albainis na Frainceise, áitim ar Mario iad ins na scoilin na náisiúnta. Ina lán tíre, ní cheartó rinne úsal an chanúint áitiúil a bheith aige. Fágta don ísir eicme agus do bhaintear na tuaithe í. Is fear go bhfuil a lán daoine san Éirinn tar éis éirí as an canúint áitiúil agus an teanga chaidánach á labhartach uanis, aber ón aimsir ír choga I le. Tá líon mór daoine san idáil inis ag labhart idáilise, ná labhar a seanachracha í. Agus tá an scéal mar an ggéana sa Gearmáin. Tá na canúintí in nán an Bhéarla, chomh maribh shin nach na nítar gohfuil a héad ann. Dúirt Éirinn nach an cúpla bliain ó hin, nach bhfuil canúint ag muintir blá clia, nach bhfuil annach blas, accent, agus dub a bhí mo dhuine. Is dagar domsa a héad a hiiscint, agus canúint na hEorpaise mar chuide a héal agam. An bhfuil éon rud in nán an Bhéarla gur féidir a chur a gcomparáid le Gearmánis na hEorpaise. Smaoineam ar an hAlbainise, Bhéarla galtach na hAlban, ná hiag Sasanach riamh. Is fear go bhfuil dearcad diúltach ag na Sasanach ar an hAlbainise. Go bhfuil dearcad diúltach ag Albainí féin uirthi má tá siad beagán galánta. Agus go raibh siad a ghóilgus ar an scoil náisiúnta in Albain riamh, an Albainis a roige amach, agus an Bhéarla a chur in a háit. Fiú san látá nniuán, meas an chudmhór daoine in Albain nach labhrann siad Albainis, ach go labhrann siad droch Bhéarla. Tá daoine ann nach credan gur raibh ann de Albainis ulla, agus a deireadh nach bhfuil inti ach teanga a chum le fuir buí le blianta beaga in nuas, tuis éad a bheith orthú le lucht na Gaeilge. Sin an deachracht le canúintí. Bíonn daoine ann a gcónaí a deirfidh leat nach dóibh. Leis na céadta tathair ag rá ar fud na hEorpa nach de chanúintí réigiúnacha, nach bhfuil antóach blas, nó beidir drochaint lucht an enolais. Is brelam féin an Albainis. Measam ghfuil dríocht ag buint lena chuid firíochta ó Rabbi Burns go dtí Hugh Mac Diarmaid. Céan fágamíonn an éfacht sin ag an Albainis oran, mar gur máthar theanga agam í ar bhealach. Chóla mé iad an géad óir ó mháthir nach maran, áine ní chraig, nó bhí Annie Craig, mar a tugtaí uirthi in nura. Cé gur gaiide góirí conlacha a muintir ó thuchas, níor a focail gaidige ina cloigeann aici. Mar sin féin, ní Bhéarla a bhí aici mar cheanga thuchas,
ach Albainis Uladh de hais. Ní blas oltach a bhí I gceist an seo, gearm dóibh, ach canúint omláin agus a stór focail féin aici. Saithas teanga idir go bhálaí, idir an Ghaeilge agus an Bhéarla mar a cheap mé, nó idir an Bhéarla agus teangacha eile. Nóir a bhí mé coirithe deirech sí, don't fash yourself. Cosóir leis an bhrancais, nu te fash ba. Chonarál am fannacht san áitin a raibh mé deirech sí, rest there. Cosóir leis an bhrancais, rest de là. Chonarál nach nlachag siad a rud éigean, I'll not told that. Nóir a bhíonn sé dána deirech sí, you're thran. Chonarál nach raibh an darrá ann. It's not well ye, but ye maun do it. Chluisin na seoda teanga seo uhi, mé im teangolí bheag, agus mé im thí in aice na tine, sa seomra, lábh leis an chiistin, sa teach sa gcoinne im nach lia. Bhí gur ór focail ann nar hiigme. Ór amháin chur an madra farag urthaí de bhá rud a éigean. Agus a gcónaí nóir a bhí farag urthaí, chórachas tabar fíor glan na canúna uhi. Get out, a siise leis an madra. You hears get. Gur sé ine orm gur hiig an madra bocht an méid seo, agus gur sciob sé leis láithreach. What's a hers get? Sa bhí sé lé. Rinne sí gáire agus á féile an dain urthaí. Ach, never mind, siise, agus amach le a rís go dtí an chiistin. Bhí sé bhgéisteach le Canúintí nach dóibh, Podchraoladh, le Torlach mach an mí. Má heathan an Podchraoladh seo libh, idir bhiste libh like, subscribe, agus share, agus comment áil más míon libh. Go dtí an tachtain se chóin mar sin, slán.